En ce temps-là, j'avais 20 ans, et j'étais fou. J'avais perdu un pays, mais j'avais gagné un rêve. Et si j'avais ce rêve, le reste était sans importance. Travailler ou prier ou étudier à l'aube, auprès des chiens romantiques. Et le rêve vivait dans le vide de mon esprit. Une chambre en bois, dans la pénombre, dans l'un des poumons du tropique. Et parfois je retournais en moi et je rendais visite au rêve, statue qui s'éternise en des pensées liquides. Un ver blanc qui se tord dans l'amour. Un amour le mord aux dents. Un rêve dans un autre rêve. Et le cauchemar me disait, tu grandiras. Tu t'éloigneras des images de la douleur et du labyrinthe, et tu oublieras. Mais en ce temps-là, grandir aurait été un crime. Je suis ici et je dis, avec les chiens romantiques. Et c'est ici que je vais rester. Ah, sanglant jour de pluie, que fais-tu dans l'âme des désemparés, sanglant jour de volonté à peine entrevue, derrière la barrière de jonc, dans le bourbier, avec les orteils tétanisés dans la douleur, pareil à un animal petit et frissonnant. Et toi tu n'es pas petit, et si tu frissonnes c'est de plaisir, jour revêtu des puissances de la volonté, transi et planté dans un bourbier qui peut-être n'est pas de ce monde, pieds nus au milieu du rêve qui se déplace de nos cœurs à nos nécessités, de la colère au désir, rideau de jonc qui s'ouvre et nous salit et nous enlace. Sur le chemin des chiens, mon âme a trouvé mon cœur, brisé, mais vivant, sale, mal habillé et plein d'amour. Sur le chemin des chiens, là où personne ne veut aller. Un chemin que seuls parcourent les poètes lorsqu'il ne leur reste plus rien à faire. Mais moi j'avais tant de choses à faire encore. Et pourtant j'étais là, me faisant tuer par les fourmis rouges et aussi par les fourmis noires, parcourant les hameaux vides, l'épouvante qui s'élevait jusqu'à atteindre les étoiles. Un Chilien élevé au Mexique peut tout supporter, pensais-je. Mais ce n'était pas vrai. La nuit mon cœur pleurait. Le fleuve de lettres, disaient des lèvres fiévreuses qu'ensuite j'ai découvert être le mien. Le fleuve de lettres, l'extase qui se plie à l'orée de ces hameaux abandonnés. Sumulistes et théologiens, devins et bandits de grands chemins ont émergé comme des réalités aquatiques au milieu d'une réalité métallique. Seule la fièvre et la poésie provoquent des visions. Seul l'amour et la mémoire. Pas ces chemins ni ces plaines. Pas ces labyrinthes. Jusqu'à ce qu'enfin mon âme trouve mon cœur. Il était malade, c'est vrai. Mais il était vivant.